Лераме шайх, хӀун хьехар дийр дара ахь бусалба вежаршна, шарӀо тӀедиллина дохарца къовлабала ницкъ ца кхочу Ӏаш хилча, я шайна хӀума ца дозна Ӏаш хуьлийла уьш, я шайна наха эр долчунах кхоьруш Ӏаш хуьлийла уьш, я шайга цабезамца хьовсарх кхоьруш хуьлийла уьш? Хастам бу АллахӀана. Салават-салам хуьлийла элчанна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, цуьнан нийсонна тӀехь мел ваьзначунна. Цул тӀаьхьа бусалба йижаршна сан хьехар, АллахӀа ма-аллара, ду. Царна моттар техьа, оха иман диллина ма-аьллина, уьш кхин зен ца зуьйш буьтур бу. Кхечу меттехь аьлла: «Шу зенне а зуьйр ма ду». Кхечу аятехь аьлла: «Оха зенне а зуьйр ма ду шу». ИбрахӀим-пайхамаран цхьаъ бен кӀант ма вацара. Ткъа АллахӀа цунна урс хьакхаьлла омра дира цуьнга. Цунах лаьцна АллахӀа аьлла: «Баккъалла а дуй хууш долу зер ма дара иза». АллахӀа вай кхолларан бахьана вай зерхьама кхоьллина. АллахӀа ма аьлла: «Цо кхоьллина дахар а, валар а шу зерхьама». Цундела бусалба зударшна иза хаа деза, цу тӀехь собаре хила а беза. Дин лелош верг шен куьйгахь цӀий йина ало латточух тера вуй хаа деза. Ялсамани йорах йоций хаа деза. Цуьнан мах дукха боккха буй хаа деза. Собаре хила а хьовса беза. Дин нийса кхетамца, дика кхета а хьовса беза. ТӀаккха АллахӀан дуьхьа деш дерг цу тӀехь хало ловш хилар атта хир ду. Шу гӀарчӀ-аьлла хилахь, АллахӀа аша дехнарг лур ду шуна. Адамех, жинех долу шайтӀанна зенах а лардийр ду. АллахӀа ма аьлла: «АллахӀах кхаьрначунна Цо цхьа аьтто боккху». Кхечанхьа аьлла: «Аша АллахӀана гӀо дахь, Цо шуна а дийр ду гӀо». Кхечанхьа аьлла: «Баккъалла АллахӀа эрна ма ца йойу дика Ӏамалш йинчеран ял». Кхаъ бу шуна, шу шайн динах тасаделла хилахь. АллахӀа шуна ял эрна йойур йоций хаийла шуна. Шоьга сийлалла а, лакхалла а кхачор ю АллахӀ. Баккъалла а тӀаьхьало АллахӀах кхоьручаьргахь ма ю. Кхера а ма кхоьрийла шу нахах, я гӀайгӀане шаьш лаца а ма лацуьйтийла аша шайн дин лелор тӀехь. Амма шу шайн динах кхеташ хила деза. Зудчун хьиджаб АллахӀа тӀе хӀунда диллина хаархьама, меженаш гучуяхар хьарам хӀунда дина хаархьама, шайна и леладар дайдархьама. АллахӀе доьху вай, тхо тхаьш а, шу а дин тӀехь нисделлачарах дар, вай массо а шех кхоьручарах дар. Баккъалла а, иза уггаре тоьлларг ву шега доьхучарах. Дехнарг хӀуъа делахь, иза дала ницкъ болуш ву.